Halo guys, welcome to back my video ya. Di video kali ini aku ditemani sama Salomega. Jangan lupa di subscribe ya YouTube-nya. Ya, YouTube-nya namanya apa? Salomega. Ini kita mau buat crazy squishy tag. Squishy tag kan? Ini udah ditulis. Dan langsung kita mulai aja ke pertanyaannya. Yang pertama. Pertanyaan pertama adalah squishy yang gak boleh orang squish. Aku pilih Yang mana sih ini? nih. Gara-gara Karena dia udah banyak defect itu. Oke lah tuh nih. Di sini ada license-nya, tapi nggak akan bisa. Itu kamu yang di sisi Pak. Next, pertanyaan kedua yaitu Squishy yang sering dibawa ke sekolah. ini. Kalau aku ini. Aku mau ini. Aku nggak setiap hari sih. Next, pertanyaan ketiga yaitu Squishy yang menurut kita manis. Mana? menurut kita manis. Aku pilih Panda Batu. Ini. Ini Ya. ini deh. Ini tuh kayak mereknya Kawaii. Kawaii apa? Ini Kawaii. mereknya SSI. Di sini license-nya. Kalau kelihatan, nggak kelihatan sih. Next, pertanyaan keempat. Squishy yang pilih aja kan Shelly Panda. Ini aku ketipu di online. Oh ini lumayan rare. Di sini ada license-nya. Aku suka sama temen aku teman-teman aku kadang aku punya seperti ini, jadi kayak Rare gitu lah. So next, pertanyaan kelima. Kalau bisa buat squishy, pingin buat apa? Pingin buat marshmallow. Gak tahu. Udah. Squishy bentuk hewan. Ya, aku nggak bawa. Ya udah. Oh ini ada. Bentuk hewan. Itu naon sih itu teh? Tunggu sebentar. Ini Ya aku hewan. ini lagi karena ini hewan juga kayak lumayan kayak Kayak hewan. rare terus gambarnya itu hewan. Ada gantungannya gitu. Ada bosnya. Next, pertanyaan berikut yaitu file DIY squishy aku nggak punya. Ini kamu punya punya. Dia banyak. Ada 4 loh guys. Yang pertama ini, yang kedua ini, Kayaknya apa kayak yang sama ya? ketiga ini, yang keempat ini. Udah itu aja. Terus Squishy yang sering saudara squish itu aku tadi mana? Highlight Cloud Galaxy. Oh ini. Karena juga banyak biskuit gue suka ke sini. Dan So, pertanyaan berikut yaitu squishy yang kelihatannya mau dimakan. mau dimakan ini. Erik sosis. Saya yang mau dimakan. Ya karena ini sosis kan, tentu sosis itu bisa dimakan. Ini juga. Next, pertanyaan berikut yaitu squishy yang dikasih. Aku Ini yang pilih. terakhir ya. Squishy yang dikasih aku pilih ini. Ini dikasih. Ini dikasih sama ayah. Ini dikasih sama teman mamaku. Sama ayahku. Dikasih sama. Ya jadi itu dia crazy squishy tag. Dan ya jangan lupa di like video ini dan di subscribe, comment, and share video ini. Harus di subscribe ya. Ya dan subscribe channel dia juga. Oke, dan bye bye.